Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 taríke januwari 2025. Bicí báror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Daktor Yunuse Rohingya ókkolor mosola hól goríbolla sára duniyaire nozor dibolla aros goijjé. Militari kaunsil ye jet plane loiyóre Aikkafor ate hañsé bumbari gorér. Thailandor Phuket elakattú dorja báiyoré zadde héçe 42 zon Rohingya dóra háiye. Boidecór hóboror surki. Dui din mula lagatar Israilor zalem fous ókkole Jenin toónore kobza gorí 10 zonor uore Folostini mari félaiye. Hóboror húlasa. Rohingya ókkolor mosola hól goríbolla sára duniyaire nozor rakíbolla Bangladecór toita hókumotor sodor janab Daktor Muhammod Yunuse goto mongolbare aros goijjé dé híyan zana giyé. 1 miliyonor uore Rohingya rifuzi ókkol Bangladecór mazé aiccé dé héçe ehón fitino noya gorí Rohingya ókkol Bangladecór mazé góledde híin Bangladecólla ekkán dhoóñr bári fuñzá óiye buli Koumi Somogar Rifuzir taallukoti Filippo Grandi loiyóre Suizenor Davos toónor mazé miting goijjé dé híbar mazé dola óiye dé héçe hoiyé dé híyan zana giyé. Ehón Rohingya ókkolor mosola loiyóre Bangladec bicí cíyakot bazi giyé buli hoiyé. Bormattú Rohingya ókkolore théliyoré Bangladecór mazé foóñsai der buli Filippo Grandi loiyóre dola óiye dé héçe hoiyé dé zana giyé. UNHCR e Rohingya ókkolor mosola hól gorí dibolla modot gorí dibo hoiyé dé híyan zana giyé. Daktor Yunuse hoiyé dé Rohingya ókkolor mosola hól goitté zeto fisá fori zargói héto mockil bari zargói hoiyóre duniyair Koumi Somogar Rifuzir taallukoti ejensi UNHCR ottún modotor aros goijjé dé híyan zana giyé. Bormar zalem militari kaunsil ar atongobadi zalem Mok ókkol loiyóre larái goríyoré Arkanor Rohingya ókkolore insani kanunor hélaf zulum goijjé dé híinor hálotor babute janab Daktor Muhammod Yunuse mocuwara goijjé dé híyan zana giyé. Atongobadi Mok bagi ókkole kobza gorí no fare dé Aikkaf, Copro ar Maong e tin toón baki asé dé héçe bútore Aikkafor ate hañsé militari kaunsil ye januwari macór 20 tarík lóti bicí doromoro bumbari gorá cúru goijjé buli atongobadi Mok bagi ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Atongobadi Mok bagi ókkole hoiyé dé modin Aikkafor ate hañsé militari kaunsil ye dhoóñr átiyar ókkol, dron ókkol, senapar ókkol marat asé. Ar nebittiyó fottí din átiyar ókkol marat asé dé híyan zana giyé. Hás gorí háwayi jet plane loiyóre ar dron loiyóre bicí hámela gorédde híyan zana giyé. Ehón militari kaunsil ye dhoóñr átiyar ókkol maredde híinor zoriya januwar ókkol mori zargói ar pablik ókkolor gór-duar ókkol furi zargói buli Aikkafottú maiyafua uggúaye hoiyé dé híyan zana giyé. Aikkafottú Rohingya ókkol neeliyoré honómikká zaibar nái, nizor górot mazé mori zoóngói baade ar honó rasta nái buli Aikkafottú ekzon Rohingyaye bicí perecanir sáte hoiyé dé híyan zana giyé. Aikkafor Wawu farat mazé goto januwari macór 16 taríkor din raitor 3 baze zalem militari kaunsil ye jet plane loiyóre duibar lóti bumbari gorí gór ókkol ar malfottor ókkol luksan gorí félaiye. Januwari macór 17 taríkor din biínna 9 baze 45 minitor mazé Punaiceng toón ar Aikkafor Bodufarat mazé 26 uar uore bumbari goijjé dé híyan zana giyé. Bumbari goijjé dé héçe hátta goru mori giyói, aró sówa goruye zohóm faiyé dé asé. Januwari macór 17 taríkor din raitor 11 baze Aikkafot mazé dhoóñr átiyar ókkol mariyóre ekzon maiyafua mori giyói, aró sair zone zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Thailandor doine Phuket elakat mazé turis ókkol zade dhiya uggúattu dorja báiyoré zadde héçe 42 zon Rohingya Thailandor hókumote dóri félaiye buli Thailandor midiyattú hoiyé dé híyan zana giyé. Goto mongolbare biínna 4 baze dorjar hañsat saikké birisor fukottú hána fina sára wacá tirecá óran perecan óiye dé héndilla thaimor mazé Rohingya ókkolóre dhái uggúat morot fuain 19 zon, maiyafuain 23 zon, 12 bosóror nisor gura fuain 12 zon lot fai baade, Thailandor hókumote hána fina di baade, elakar fulicor tánat mazé loi aiccé dé híyan zana giyé. Dóra háiye dé hítara Bangladecóttu Disembor mácor 16 taríkor din bot ekkán loiyóre bacái diyé buli Thailandor hókumote sek gorí baade hoiyé dé híyan zana giyé. Phuket elakar dháke Phang Nga distriktor soror hasat mazé hítara bicí duk faiyé. Hámel óiye dé maiyafuain ókkol Adom biyari dalal ókkole mara dóra gorónor zoriya mori giyé dé híyan zana giyé. Rohingya ókkol Bormáttu zákka buraiyir jenosaid hái baade Bangladecót toitta sára loi, héntu abbar Malaysia, Indonesia, musibotor fanir rasta baiyóre kemor dukkór zindigittú niyoli zaibolla kucíc gorédde lot faiyé hoiyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Dui din mula lagatar Israilor zalem fous ókkole Jenin toónore kobza gorí rakí hámela gorónor zoriya ebbe homot 10 zonor uore Folostini ókkol mari felaiyé. Aró becá becí Folostini ókkol zohóm faiyé dé híyan zana giyé. UN or kuzuli ekzone hoiyé dé, Israile ceasefire no goríyore uldha Folostini ókkolore jenosaid gorédde, mari féledde hínot duniyaire húciyari diyé. Uttor Gazat bilding ókkol báñga surar tole ehón foijjonto 120 zonor uore mora lac ókkol faiyé buli Gazar seheti edaraye hoiyé dé híyan zana giyé. Gazat Israile lorai gorí 47,107 zon Folostini mari felaiyé. Aró 1,11,147 zon Folostiniye zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Oktobor 2023 loti 1130 no zon mari felaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede dé eddúr. Ar bísan soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.